Салтанның билеті. Мынау мамасының билеті. Мынау папасының билеті. Біз Нүкіс аэропорттамыз әзір. Ассаламу алейкум, әзіз достар. Атанасы және де салтанат қарындасымыз. Тәшекке. Және де емлену үшін Ташкентке кетіп барадық. Қазір сағат қазір неше болды? 21:11. Билетте неше деп қойды? 22:30. 22:30-да қазір самолет келеді. Сол аэропорттан қазір эфир қылып отырмыз. Қазір ата-анасымен бірге сөйлесеміз. Сіздердің арқаңызда, сіздердің дұғаларыңыздың, көмектеріңіздің арқаңызда Ташкентке ұшып бара жатырмыз міне. Құдай қаласа Ташкентке барып, Мүлі балалар марказына нефролог парашына көрсетеміз. Ар жағы сол жақта емделіп, бастапқы емдерін сол жақта ала жатпыз. Біздерде жәрдем бергендерің үшін, тілекте дұғада отырғандарың үшін көп-көп рахмет. Құдай қаласа Ташкентке барсақ та ізін бәрін көрсетіп хабарын айтып тұрамыз. Қазір аэропортта жолға шығып бара жатырмыз. Бір сағаттардан ұшатын болып ұшамыз Құдай қаласа. Қызымыз жақсы болып кетеді деген үміттеміз енді. Қазірше жақсы ізіндегі емін аламыз қалмастан. Сол Ташкенттен алыңыз. Енді сұрау керек. Мен өзім қатты қуаныштымын қазір. Сіздердің сол дәрежеге деген сол парақшаларыңыздың аяққа тұрып тұрып Ташкентке міне жіберіп отырғандары. Бір қуаншымыз. Алдыңғы неде қатты адамдар насыренесі болмай даже сол жерде парақшаларыңызда насыренесі болған жоқ еді. Енді сіздердің өзіңіздің пікіріңіз қандай? Парақша қалай тарады? Алдында да сол сұрау берген толығырақ мағлұмат ала алмадым енді. Қалай болды? Бәрі жақсы ма? Тыңдау жақтары балаға бірге врачтар қарады. Енді бастағы уақытта біздерге үміт бермеді. Себебі ол бүйрек адамның ең нәзік организмінің бірі. Денедегі барлық қан айналып бүйректің өтегеге өтегеге сұйылып керек тұрған кейтінің себебі біздерге үміт бермеді. Қазірше үміт бере алмаймыз ешқандай бәрінті жоқ жазып кетуді қалған аллаға қоям қалған алладан сұрайсың деп қазір құдайға шүкір олардың арқасында міне осы дәрежеге жетті қазіргі жағдайы жақсы құдайға шүкір тамақ жеп отыр істеп тастап отыр докторға жақсы қарады рахмет дегені алла разы болсын өмірлер ұзақ болсын мақтап ең болмаса жамалап көрсету мақсатым емес врачтарды бірақ басқа мен бірінші барып сөйлескенімде жағы сіз айтқандай 100% не айта алған жоқ және сіздердің қасыңызда тағы да бір нәрестелер бар еді бүгін және әкесіз оны кетіп қайтыс болғанлығын маған айтты және ютубтағы видеоларды алып тастады ілтимас етті. Мен ютубтағы видеоларды алып тастадым. Құдай қаласа осы салтанатқа шипа беруін тілеп қаламыз Аллахтан. Айы барып аман қайтың. Рахмет, онда жақсы барып келің. Сол жақтан видеоларды күтіп қаламыз. Салтан, я вам звоню, я вам не вижу. Салтан, how are you? How is